بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم من الضلال والنار. مريم سنكون قمكانو بينال تيبين بايندانو أرو أوتيلين كاندانو هانكا كيلون كما أكوينو كتابيسو كامانتيا أو تونغان تيغانا na tunga na mama na barkan saundi tunga koren dangani na kishe munda maga na nema munda maga ana jiri ki hari seneke kama ari kapalemu ari kandunko aro kome anga toki do ki hari ke tamba tenyi na kema koda tunga subhanahu wa ta'ala agi kome su kapame kota be ora munu tunga maga farenga o jama be qaran ke kotanya arni ngeda ngun ko ken jamani marim sonko tele penal tv paindanu o kuino kata beso commentaire tele ke kanonko o kuini o do nyanura wa munu tunga subhanahu wa ta'ala ma arno gulle karna sabatindi ana barke rodo di na barke hokino duya maremu oro wala laqengo me o biran kama humbe gani sunugon biranya sunugon bira aw tawo penalty ben kama juma 10h parti kendi o wana menyo o biran kama o me wala kille Allah subhanahu wa ta'ala aro oku taga mani kane maga Allah ko muku aro taga mani kane maga ana mani munduno maga awa ado tuwa mani oku nan kabana kutu ona kabana kutu tunga be goro taga ona tunga ke tu holo o gana tu agan kabanan bati mogobe ona ken bate nyaga munu na tu o gana ken bate nyaga munu na tu aki hareke gara kino mogobe ona golle nya kundunya kan maremu ona metelinga
o me wala kille Allah gana kanu o wala kenga humbe kama kenga Allah banan ka ungala laqenya insha Allah Allah gana honne be tuyen nondora hatan panci be Allah gana nondora mo gara ken sa taron kama o diga men go burni buru humbe kamal lenki ken digan kan qore ken la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah awreni mani ati batun kantano ma Allah subhanahu wa ta'ala bani batiye anda qabananya ho hora munyan qoten kama ma Allah subhanahu wa ta'ala bani akenya ni batu tunkanya tunkare bate tunka bero bate nga qaba aha mani tunka bero bate nga qaba nan sa kama tunka kebe garanken taga bana nan taga ma ho kapi kahiya an taga wakati akem be bane garan taga akem bana ro bate nan qaba la ilaha batu tunkantano illa Allah magandati Allah subhanahu wa ta'ala bane ke digan kanne digan kan kore ke digan kanne agana buwan nenen kama o wa sabatini nantan islami ke digan kanne agana buwa an nenen kama an yonkin kisi an naburin tange ke digan kanne serebe gana kara kama angorno arjanna nogoni keni digan kan bucine he awa ke digan kanna sababun na togo tunga subhanahu wa ta'ala gara kampatu nyeri jongi oku yimendi tarunten tawure ke digan kanna kane maga asabatiyen kane maga tunkan gara nguyan qotu nyeri bahi oku wure o terna kama mogo be galora ke digan kanna kane maga tunga subhanahu wa ta'ala agara jinnando haramare men taga no wara nguyan qote ke kama oni ke Allah subhanahu wa ta'ala bana batu ona ma ho kahiyere ke digan kanna kane maga tunga subhanahu wa ta'ala da mizanun tagundi haramare men po burenda ho sire ke digan kana kane ma Allah gara ken tagundi ke digan kana kane ma tunga subhanahu wa ta'ala gara arjanna taga na jahannama taga sire be gana digan kanne ke sabatindi nangola kama angorno arjanna ke nogoni sire be gana bara digan kanne ke na nakari nan karaken kama angorno yimbe ke nogoni ke digan kana kane maga Allah gara siratun tagundi sirebe no gara digan kanne ke utu nangoli tay Allah siratun kutunde ne gara ya rabbi arna ne ngeda an kundangani ken al-islamenu keti digan kambuci ne nabi Allah Musa radiyallahu alayhi salatu wa salam ati tunga subhanahu wa ta'ala da ana togo kiniya togo especially gundon togo kiniya igo ake Allah gundona ti togo be Allah di Musa la ya Musa qul la ilaha illallah Musa akoti tungantano ma Allah subhanahu wa ta'ala bani Musa te Allah la lahina gundon togo yi ango humbe kiniya kebe haike besu komante wo ke konni ati Musa da anya wo ke digan kanne be besu ga konni ke digan kanne gan qoto mobe poa be ga wai valeur be ga wai angana wara mijun tati baneya na dunari nogoro ho ngara mijun tati baneya tike digan kanne o yang kanata ken ke ti digan kambu ci ne de la ilaha illallah ke digan kanne digan kambu ci ne de ken al-islamenu
ono dura qoto na digan kanne ke qarana tu farenda sino tamiro siko benya maka o kana sunu qirikata ke digan kannai anguma wari fare sallallahu alaihi wasallam kallenga kiya hawa tugune abi talib ya wakati be kengane ali hawai farenda mani kara ya ammi qul la ilaha illa allah kalimatun uhajuka bihi inda allah yawm alqiyamah mpawa tugune anke nan duro qoto duro anna ke diyan kambane kwa nenen kamma la ilaha illa allah angana katake konan nenen kamma alqiyama kotanya nge farengo gilli na allah nyaga anda tike diyan kambane diyan kanike valerin kane maga kala malla gotu anako atige kalle hawanu killen kama ya rabbi arno kisini sangonya ken digan kanneke angana tana seha akama ana wala laqin gabenya taawuni ke digan kanne baane kama na hatan panji surunda na wure ko surunda awala laqin gabeni qaw digamu ku de hundini nan saka kama alhamdulillah ona silaman jamana yan nogondi aw alhamdulillah songon ka an gabari songen silamen yan gawa o saradi o qur'an nogondi gine har sammen gawo ma golluku nogondi o saradi ko nan qur'are ka sammen gabe ngo ma golluku nogondi ya rabbi arna fam mo seren kinoy kediyan kanne Allah fi farento sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'lam an la ilaha illa Allah dakhala aljanna atlaqarna ko dangan qari inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah farento alaihi salatu wasalam ti Allah gana Allah kirne ngana kin sirebe na to anke ngatu nandi tunkantano ma Allah subhanahu wa ta'ala bane tangorno arjana nogondi atla qari ti Allah ra haramuni yimben kamma ana hatam punche be gara la ilaha illa Allah ko awakana Allah subhanahu wa ta'ala jatim bana munuti diyan kaneke yimbe anda kem patampuche bini ke digan kanne haram mare mem po gabe o digan kanne ke koni lenki digan kanne ke sergabe malasati digan kanne ke konenya na to anke mungu digan kanne ke wurei digan kanne ke ga humbe konanda ama goliti kenya basana angana digan kanne mbugan nenen kama aga humbe munna ma anna kenya nyana an ma wal fare sallallahu alaihi wasallam asirum bara digan kanne ke mani maga tangana ke digan kanne ko tanda borin suko manon suko mantem payna to na hinkina Allah subhanahu wa ta'ala bani aj'ala al-alihata ilahan wahida fa inna hadha la shay'un ujab anke na tunga anke na batu hon suko mantem ka huma me na ya batu hobani tikene kaba ko kenya sigi faren suru kahiru no ko gama diyan kanne ke o gama dunga akoni basana wa wuretu wa labunu bego diyan kanne ke o kentu basana diyan kanne ke aro kun diga kilenta me wutunu ukuni mano batanu nye mano nyaro kuma o batunu an kan yara diyan kanne ke ko an gani hore yi Allah ta mano batunu basana hore yani diyan kanne tangana an gani diyan kanne ko an ganda bugan poran nenen kamma an ganda bugan an slama nenen kamma na hisu komante ngutu na kini tunka bani kengan Allah subhanahu wa ta'ala yayi an gana kabana nyagu
nantan ke ngo Allah takke mutunu na kini sireta nay anan qabala nyagu kenya ni islamen ngana Allah tu wallahi sere suguna Allah tu Allah ta hilla ho kapa Allah angara wari sere sugura ho ko Allah angenan taga kama anan kuta kama nanta akama nanta Allah tu ayi anta Allah ketu darnta wo be go tunka ke ma anta tu sigira be go tunka ke ma anta tu agana ya tu anta ho kapa Allah anta ho kapa kenya ni Allah gara muno ma oni ke Allah tu horo kato bla sibatu basal angana Allah yimetu attu agoni men laqiqanya Allah anta ho kapa Allah haranta yankana yimendi wallahi anta yankana yimendi fiu kenya ni ona tawhidu ke onatu al aqida onatu otu ana yono wahab bun munabbah arna hinne aro to anu su komante hoda tirni alaysa la ilaha illa allah miftahul janna qala bala walakin ما من مفتاح إلا وله أسنان فإن جئت بالمفتاح له أسنان فتح لك وإلا لن يفتح لك ورهترني أقرأ مغو يلي لا إله إلا الله ويتيج أرجنة قرلمان يوا أتيه لا إله إلا الله أرجنا قرلماني كان أرجنا رقم من أغورنا رقيامة كذا يا ربي أرنو رانواني أتيه توني نلي نتي قاتي قرلما هو غونو أنا تو كمبو أنا قرلما كي أنا نارو لقى كري كمبو بيغو ينا سبب ينا لقى كي أنا قرلما قلغتو نارو لقى دي كمبو أنت قرلما بياران لقى كي kendi la ilaha illallah kambunya nei ana hoyga mundu na akonna na maga ange na kun ko na kun sabatindi kenga na sabatange ni biranta ko nogondi ange karaken kama ange ngara kile kero lakke ke qarlema kero lakke keri lakke ke ngi nanke kane ange ngama kata qarlema ange ngama kata shartu nuku timmani ago hume mununa mangi ngama ken kamar ken timanini qarlema ngamaga qarlema be kambe gantai aranta laqamuni kendi ono mugotu Hasan al-Basr rahimahullah honu tadangani ti honu wati la ilaha illallah angana kenko angorno arjanna nogoni ati tongnyani qasire be gana haqqin kini comme agar haqqe be munda maga mobe angana ye kenkini angorno arjanna nogoni la ilaha illallah tuwanura shartu nu nyeri tagay honura ya segui ornu kunya wutu bane nu hatan panci telingan nanun dangani yala sangera anku ogoro famiye kitanari mogobe ngera anku ogo golinti digan kanne ke lamurunya mogobe kallengano kita kota be digan kanne be go jabine qaburu nogoni ogoro ken ngoro nonura mogobe ogara ke qiyama qurayn kama arjana raqango nguiti qarlema beyi ken qarlema di kambun timmantungo kitono maga mogobe marmu olla munini kai ona munana ke hatampanci telinga nanu nangani keno ona telinga do me bate bane wala laqake gana sigi nokube ono dura qoto wala laqabe go tokkine ona telinga ona mugu ay gonundi
serebe gani dura qoto na wala laka ke su komanten telika an gabari an ho gabe famunu Allah tun ka gonni ken telga nanu o ti shartu nu nyeri honu da nya segui shartu nu ku nyeri hana ne kankai al ilmu bi ma'na la ilaha illa Allah ange mbego digan kanne ke koni anna digan kanne ke wuretu anna tu digan kanne ke megan humbe holo magandu sera kama foke anna tungo kana digan kanne be ko awure di mani kenya na Allah ga tora qur'ana no goni urud dallenya humbe nanti digan kanne ke la ilaha illa Allah foke anna tu wala na wuretu Allah ti qur'ana no goni fa'alam annahu la ilaha illa Allah atanatu nanti tunka suntano ma Allah subhanahu wa ta'ala bani ana kentu atlaqar nanti dingira tanai illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun timma serebenu ga sera gutu tugunya na to wo tunkitu ken tuguni kankai la ilaha illallah serebenu wala sera gutu ke digan kanai na ni watu Allah subhanahu wa ta'ala kunya ya communication tuya kini maremu ona to humbe go mununu umma digan kanne ke foko ona digan kanne ke atu ona digan kanne ke tu da awa digan kanne ke go humbe mununu ma ona kentu digan kanne ke qose ngana humbe ona kentu digan kanne ke lamuru ngana humbe ona kentu kembale sergebe wo digan kanne ke koni nenen kama antan na hasru nanda de serun gajaro faren batte wo kana digan kanne ke ko kadigan kanne ke man na hasru da de serun to kiro faren batte na mundu faren maga har akara halle na adira menye da kasanke ya digan kanne ke man na hasru da ama kisini jahannama yimme foke angana digan kanne ke tu ana wuretu lamuru be ga ana kentu awa digan kanne ke ga baka nene be kama ana nene ke da sondo me ke wodome nene ne sondo me ga ta do man tan na hanade kenya Allah subhanahu wa ta'ala arannahi gunum pi kora alquran nogoni arannahi gunum pi kora faren nene kama sallallahu alaihi wasallam serwani ugo kana humbe ko sella yaro humbe go nogonun tabana o kunya na konu nenen kamati Allah ni bani honta kabanan kaw Allah kango yanyu kun sonno men noni unya onte ona hokaw Allah o kunyi me sagonten ta digan kaneke yime o sagonten ta digan kaneke nka wabba kun nenen kama mane kane maga o kun ngana bugu nenen kama yala sa kun go kishini mogobe unna burengo tangane u horengo tangane mogobe kempolo kun sagonten ta digan kaneke basan digan kaneke umatu urako na togon tatu urako na togon ta wuretu urako na togon ta lamununtu ken haramare me anan dura ko diyan kanne ke de anan dura ko diyan kanne ke Allah subhanahu wa ta'ala ada hadisan gino fare alayhi salatu wa salam fare ngo hadisa ke hillano dangani Usman arna Allah dugen Usman kama ke na hadisa ke hilla ati farenti serebe gana kara nani anga tu nanti tunka suntaro ma Allah subhanahu wa ta'ala bani tangoro arjana nanya anga tu tungantano ma Allah bani
tangorno arjanna nogoni. Allah subhanahu wa ta'ala awo dalino da alqur'ana nogoni shahida Allahu annahu la ilaha illa hu ati Allah sera kama nanti batu tunkantono meike Allah subhanahu wa ta'ala bane wal malaika malaika nun sere ken kana kama nanti batu tunkantono ma Allah subhanahu wa ta'ala bane wa ulul ilmi tuanu humenu gara diyan kanne ke qarana tu na wuretu tukun kana sera kama nanti batu tunkantono Allah subhanahu wa ta'ala bane halle qa'iman bil qist usigintengoti tolongon tagunya to anu be sigintengoti tolongon tagunya la ilaha illa hu kun qawo serena kama nanti tunga suntano ma Allah subhanahu wa ta'ala bane al azizul hakim tunka begani tunka qotinya tunka begani tunka hintoranya ken Allah subhanahu wa ta'ala bane kisu komantenga ko inu nanti digan kanne ke ogana ko foko ona wuretu ona digan kanne ke lamunutu wallahi digan kambu jine hiti digan kanne ke de la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah tunkantanu malla digan kanne be go haramare men nyonki la hayandini digan kanne be go likke ngudun baga haramare men nyon kalandi wallahi diyan kanne be go sonno men sabati ndini anta kanna ho he ngun ko ten kama angu ma wari farinde sahaba no ku qaranguni kai farinde sahaba no ku qaranguni kai na kya tuwulun u sonno mendi nu famuni tikai unya unta kanna ho he ngun ko ten kama ma Allah subhanahu wa ta'ala bane unya hohon tu torno unya koten kama ma Allah kutai kempal angana hoho yunyi me auto ngunudi kangu ma wari Allah subhanahu wa ta'ala sir hananu be gara diyan kanne ke famu angu ma sumayya wari diyan kanne ke famu halla maga urahi sunya ya mabu diyan kanne ke kama mugallagara horinya jokuna to diyan kanne ke kama hori hana be ga jogi farin dina ke nogoni kini yare be to onti sumayya yasiri karungu sumayya Allah ro ke komi qore agara ke diyan kanne tu aratu nanti hohon tike kitana ke tunka nyinama agara ke diyan kane tu aratu hoho gani ke kita munyan kote ke kama hoho gani kita munyan kote ke kama ma ya ke tunka nyinama awa hoho gani kita munyan kote ke kama kallem palle khair nyani dangani ari yongin kini utambara fare ke ate ayi utana hilo kawo Allah ya ati ayi ati wo birani ke diyan kana kama nan fatiha kama ntura suma yeriga na bogo hilo na tabane siti sinya na tabane siti sibane na bana qadaro kimbaka na bana qadaro kankana na Allah do ke komo kore na bogo bakame inna lillahi wa inna ilaihi raji'un islamenu hinun dangi kotanun dangi Allah ma hi qorun dangi ken Allah ko mo qoruni uma budi yang kane ke kamade basunu ratu nanti kalem pale horanta neman kenu kunya Allah subhanahu wa ta'ala bana halle anguma wari Musa ro Firauna ga katime Firauna ati Musa ni korote gumenya ari jamanen korote gumen su komanten kahuma mei contre Musa korote gumen su komanten gari mei wakati be aywa awado ke yuwana mei korote gumenya ni
kari ta ga korotu nya agara yaguni mo o gara kenu ni mo be Firauna o gana katanya na mani kinu aga na kata kenya na an gonya na sere keren tunya inge Firauna maga aywa korotu gumura mewari besuru kalenya humbe garo korote be ara sura besuru kalenya ura Musa a rendez-vous kotanga kinya wallahi rube kini me nantona me nyokure kama ke kota ugare keken kotanga kinya uri me nyokure kama Musa atudangani aga humbe walla karaken ngara falquma antumul qawl ho go maga ura suka mantengara Allah tura haramare mu nyagun korotia wo kacce nyilla nan ku nyaga ngure na ya sama kanya na to kacce nyani kortina na golle ni kai anaga yagu nya koroteni ugaru qalluku wara kinya haramare mu nyaga ngure ko sama qoruya Allah subhanahu wa ta'ala guma ni Musa ma ati Musa guma ke wara wal Musa gari guma ngara wakati nukube Allah da Musa guma kenya saman koroi saman kore be gari jonko sama ku kutu ya na su komanten toni agaru toni wakati be ari jonko yi korto gumu kui jaman koni besu haten kare kama jaman ni yimewutu korto gumu gara humbe wari uratu toguna nyimei okuro korote be gari humbe ga kato ku korote ke bornini kemti korote keni tunkai haram marame ngan kamana tunka be batu uti Musa dangani Firauna wono ti Firauna okul limanan kagoti tunkai Musa ri mareme Haruna gal limanan kagoti tunka be kenga ko golengiri aga diga me waringe kama jaan ku su komanteni koroti mu banu ni aga diga me waringe halya qaanta hakai aw hakahi ketan aw hakahi ngoni golle be tara kama aga wa walli ngagari yana na ho tabane kutu nan kitibane kutu ngagari yana naga jongi angana taro kite siti mei tabane lo kite ngo siti ni mei ngaga jongi ni ngohonu tanun kutunu ngohonu kiten kutunu ntlaka naga jongi debe mbangen su uti Firauna humbe galla na Allah kenya no kui wallahi Allah kenya no kui de kangen kampani bane yonkingo kuri wakati be anan to nyangunen kino kui yonkingo udi yonkinga na bugu bana ngen kalle nyama de ogu wasago tunka be onta kahira on tunka ke karbe silame wana ara wari silame nan qabana nya kundwa silame na kundwa ka ku hay unyi korte golenya ka hirnu nyani ka ugaratu wakati be nanti tungato Allah subhanahu wa ta'ala bane halle ogu qaleke sunu fune pura su commenter bayna tono kani foke ana tunka ke sigira qorago bego tunka ke ma foke ana kenya tu wallahi komen ngana tu nanti Allah sigira ngana humbe komen ngana Allah ime darntagun tu i darntagun mogoni wallahi anta ho kapallai ayi tunka nan qora kenda wo tunka nan qora ho kape dangani durawo tunka be maga la ta'khudhuhu sinatun wala nawm konkonta tunka beri gana
anta jungono sema kana tigono sema kana kanke ndi kenya to na Allah tunga be garan ken taga amar len kan nogoni gina amari jumlama nalanya horo kunturonya nalanya chin kunturonya nalan taga mal len kan nogoni qasuka bi wala humen take maka wala humen ganga makia nan ken buni nalanga rangu nyon kote ke kama nan bilani nan koroni ango mabe maga hoka ille me allenki anta baka ken serade kiya to na Allah Allahu akbar hinu nu ka kengo tunka be ke maga humbe gallara o kinya nyana aw lemme ngirni ni bucu na won ngoni gina garanta ho nyana nallenya aw gilli aw yilene timi aw gilli nan tago aw kurmunu aw terene man lankinya haramaren timante sere suranta tin ke kota kan kanya wallahi tunka pewe kan kana khoro ni kunya ke to ni Allah ke to ni Allah ken tunka ana ken tunka bana batu haramere men ngana tu angem branta on suo tunka be maga aw kallem palle tunka be gora angem girni nan tagundi nan tirni angolunya nan tuga angoli sirenya nan tuga tangoli burenya ndikenya to na Allah est ce que haramare men qamanan tunga tanabatu ho tanabatu nyon koten kama ke Allah halle ango ho baturu nyon koten kama asu Allah komi asuni honna sintai asuni honna sintai asuni honna sintai yende haramane me gani jinna gani aranta karni yigaidi aranta karni jogineri aranta karni konkondi ay Allah anta karni kendi yonginda ho gani aranta karni ke hohodi yonginda ho meraga kendi game wari wa anki yana yitte ngutunu anyi wala seguna dabari andali nan tangen kamani ke anali na ken tawoni tiko hoyi go suruna kenda ange mi gari yitte be seguna litai ange mi gari gire be utuna ni ga sagundi ange na dia hoyi go nyana ntike go na hayi go kenya kenya est ce que anyi me nan tawona am pagare mpa est ce que hakar kuti manteni wa est ce que famu yo hakar kedi wa est ce que honto go gem pagare di wa hakare be makata ikaman tunu sonoma ga makati kaman ngalli tunka ke be gara yonki la no na nganta yonki be no kutu ndike nyana Allah kinyana Allah kinyana haramar me ngana Allah tu anta ho kapa Allah angara ware ango ho kapa Allah har sa am Allah tu de ay ke yono dura qoto ona tauhidun qara Allah bananka wona qara Allah tunga wona qara o gana qara na tu o ko karni ho suka mantendi est ce que serebe gara qara na tu nan tanke ngar jagan tagani gini kota be yonki ngalan no yonki ngarandi anya halena kamera tampile kota kita tunga subhanahu wa ta'ala gara lo haramare ma un sura no ni wati be yogi ga fusa ni wati be angan kamana warjaga su kita munyan koten kama Allah ra susa ken kotai est ce que anke be gara ken kala na ken tu ange mora warjaga munu sire tana mawa ange warjaga munu sire tana mawa ange ta to Allah ken mawa ken haramare me ngana Allah tu wallahi hilankape anga wali hilankape nyanga ni du tampinda nai hontum bala kunya haramanga ngala hilankape nya ni hontum bali nyai anta hotu Allah hina ga de manenye ana do nya dangani arna hakar siren kinai haramare me hakare ke gama kata hotu ndo hatampunchen tampinia hatampunchen ko tampini hakare ngama kate kamangali hatampunchen tampinia ho gawari anna ke lowure
ho gawari anke ngoke saka ho yo kama tunka kebe gara hinu lakutu kuma ga lara mugobe anke munken tunkai kan tenga nanu ogo hume ko nawara la ilaha illallah tunko suntano ma Allah subhanahu wa ta'ala bani humbe ro batenga qaba ona ken ko famu de ona ken ko famu angunda tunka wari tunka be ga domina lina dikera ngunya ko ten taga kan ko ten taga ara ken tunka wari holowa ama ken garde ama ken qibare mundu ama ken qibare mu holore nanti tunkali nanti ngala ngunya ko ten taga ngana kampatu nyeri taga Allah na kampatun kora na hakin kora ngani Allah na kiyen kora kiyeke o baka wara kenu kaso o baka o kenne ko ana taga Allah ni anguna tunga waru mbe gatira ku taga anga tura taga ange ko gora anki sima sare na to nange lotna na ken taga wa Allah ta ken konni ana hotara konni tunka ke be gatiru taga nalita prevunya adallo kuloma kuren kama na kweke nga tagandi honu kui wo wuruti nga nyamaria ngana tun sigu wo siki ngana tun de oda ken nyaninga Allah yi ala kenya koda kome ngana ketu anta ho kapalai de Allah tira kampoto nyeri taga na ngo khotbu nyeri taga na qason taga na kien taga nangem paramarame taga na yonki lani iwatla khana kari agar hoho kana nya kullenya sikanta hori aga tiwan kalina ntla karna ngirna ngo sikana keliwa ango sikana de khamo angane honda barta hana kenya dabare nan qoto dina ta dabarta hilaniya atiran iwanta ila antaga iwatla nan kari anyi me qara wari an kismana min an qogona minna qogona non nanti kalle manya kara kenta non kalle nya asu kara angara girna na haike Allah anti wan kallara kariu angala girni no harogo go tawra be ho hawa kara ho ma kara ho reme kara ho kina kara ho yaqi kara Allah girni ni wa Allah anti wa kalle ajalu nganari wati be gara taga yonki be dangani kengana time segoni banenta seta kama duna suli siga yimeni wa kandi angu nyaganta kenya wa ama ken kagada ama prevu ngari wa kuren kama hankamanu manimen sagu nutogo hankandi naburgumu manimen sagu na naburun togu maga duna dogotoro suwori menyan kama especialisi a suwori siga anyi mendi nka Allah warni ya yonki ke wutu nan diga tayi ako waranta balini dogotoro no mani menano u karana serun to rendez-vous nyumaga ke Allah ganati wo menyana angu sikana ke ni mani Allah bego kun gollu nyana angu sikana ke Allah ri qamodi aw kunyana quren kama na hinu ya quren kama na kun kuyagai nyade Allah nganyana mo be galinda kon ka ta hobakadi ngam makali ngam bakali nganya kengali ngalle mengali allo mani bakadi angoro hobakari na haike ke Allah gana tayin andangani kalem palle ngangirni nan tawoni khari anga wosikana kena kamgo ken sikallo nan ken kamgo akatan nangani jahannam wimma arjana wimma angara hosire nganga la arjana angara hobire nganga la jahannam bari anga sikana kena kamgo aranta ngana nyantano na litanya amake yana quren kamawa agati humbe warni halange sikana kene kamgo
ara preuve kina quren kamma agati humbe worni halle preuve ke me kanne maga angen takabana sika kendi kene haramare mu ona tunante Allah no kamaya duna kena Allah maga duna na wo mala sade duna ro kenne ma bucine ana ko mala sade duna ro ke wati bucine ana ko mala sade duna ro wati bucine yo haywan angana dalla tanyere tansege sine angana kungita angora ibranta ko nyime tunta nya khari watu ngorni konte ngorni e ken hatu bucine ngorni tunka ke be garange ngirni lemna ona langa na siro qur'an ngorni ange maken tunga tu ange makata haqqare kitana na ken tunga daro ange makata haqqare kitana na ken tunga bana bato ange wora tokiro honum bate na ho bato na kauken tungai honna ga shinte tanyin ngana re humbe agama tanyin a nugro samini ange wora kenya bato ange wora tokiro kenya bate ange woti kella ho surona nangani haramare me haqqare ndiga mina Allah da haqqarin kinotuna haqqarin golindia diga taga na nyime tirni wan diga taga na nyime analyser na haqqare analyser nge min ko hay li xamo di nyimina katim la sadi awanga nda mina ke halle diga taga na nyime tirni dro ana Allah diga kanu mutuno waranya ga nguri ango tungu ali kenyani fa'alam annahu la ilaha illa huwa ana tunanti tunka suntano ma Allah subhanahu wa ta'ala bane akin tunka bane ya aro tunga ta kapamede ayi ari gollu kunya ama hoka hiya gollu kun nogoni ma hoka hay baten nogoni de abana nan taga abana nan birani abana nan kalli aken tunka ke be bane gara Kenya anke lini mani kai sa ange na kan kome utuna kauke tunkai anga na hakar gume an pakari nyara bani an pakari nyara anga ni hinto anai an pakari nyara bani an pakari nyara arna famu ko sire kinoi an kuma wade duna nogoni sire be gana hobe dabari sere gana ti wutana ti wa dabar na kamanan gajana anga gajana misale sisa Mercedes marki alma hale sere tana gana dabar na dunare unda gidlanga ja o gidlanga jane Allah ti ikani tunka be go sugun dunanta be sudi an koni gara hokka ke bani kitem bugani pew ila no ken to me al-salamenu ona Allah tude ona tunanti Allah ni tunka bani ho ganta kapa tunka be gani hananya tunka be gani tunka lagarenya o kisma hananu o hawa adama tunka be gara kenta ga kenyani Allah yi aramare lagare tunka be gara kenta ka kenya na Allah tunka be gara duna tauna wa girndini kenya na Allah arna famo sen kimi maram wala laqi wakati ndo nyike noku la ilaha illallah shartu nu nyeri be gay Allah do war jagane sharti bana lenki kengane ana tuholo Allah yime ganu humbe ana tuholo tungage gani tunga be sigira be gawai ana ken tuholo angara ken tubana angol la yana pew arna famo siren kin ngira ay limanan ka on posira arna qari hawdoy ya rabbi arno sondo mumuni arna limanan ka gollo o sondo mundi
arna hakare kino hakare be go miri na ago tasini arna kende ndingira an kundangani Allah ntonya dunare qomi daba Allah ntonya dunare qomi daba anna limana ka wasile kino lengi wala la ka wasikire okuine ngo kata telenka ke haindanunya okuine ngata dian kanne ke telenkandanunya o duwa wu dangani o duwa mun besu ko wante ma wa mun telenkandanu nagani telenka ke sirebe ngana lahina amunu wala allahina nkiyai numéro nyan kana ndangi émission ku nogoni kana numéro ku ta kana qirni allah ya golle allah mpi golle andu raqoto anan kiya ono me de mana serebe lahuya anga munda anka jagunu him pinantui ana numéro kutu surtout hay émission be kama kengen émission soni kenya serega wa munda na lo awure na dema ana qirniya anga kamana ndangi lo kilube وكن سو كمانتين كوناندا أرنا فهم غسرين كنوي أرنا كتاتنا كنوي كوي أنا اللي منك غسرين كنوي وتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغم نكوتتنا إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين